vsvng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø í we Saint Benedict shvra do shànshér vsvnge. Saint Benedict nø Anglo-Saxon dvcì taqkèní dvgùng vl we tiq gø í yà ngì nø angò cv̀m lvpat taq koqkv́m kó taq vl yà ngì we gø íe. AD 653 nǿng taq Saint Wilfrid nvng Roma vsvng di nø vriq yà ngà. Weyv́ng kèní lo ráì we kvt Northumbria taq Roma dvrá svng lv́nglv́m vjøn yà ngà. Celtito dvrá svng lv́ngshì we tvrà svng mvshóng wv́mshì lú ngì. Wemèpvng 12 nǿng vl vlē bǿì we kvt Roma svng vrá tiqkvt vtv́ngá mì mèpvng nø gǿ wa Benedict shvrúngshú mvdò svng gòng yà ngì nø Lorraine myuq taq 3 nǿng døp rúng yà ngì. Saint Benedict nø Canterbury taq vl we Saint Peter shvrúngshú zùng ò shølshú vgō tiq gø bø̀n ráì we íe. AD 675 nǿng tuq ráì we kvt wemò taqø shvrúngshú zùng tiq lòng svng vrá vrvng yà ngà. We shvrúngshú zùng shvrà svng nø bri gv̀mzø̀ koqkv́m pèí vlu zíò we shvrà tiq shvrà íe. 7 nǿng vlē ráì we kvt Saint Paul zùng taq vrá rúng vdu yà ngì. Saint Benedict nø pungwà boq wa boq Roma vsvng di nø shvrúngshú zùng dvpvt rà we kàrurì svng lù yà ngà. Roma taqø vl we dvgvp shø̀ngni zì paqzí svng gø cv̄nshì yà ngì we íe. Angò vbat taq England móng-ø nv̀mlat longí vrvngshì nø jv̀mna bv́ngkà rvmø̄ we noqngø̀m tø̀ngnø svng rvmø̄ svra taqkèní nv̀mlat vrvng ráà we íe. Saint Benedict nø 697 nǿng January 12 ni wemò shvrúngshú zùng taqni lvpat be yà ngì. Ang taqkèní vrvng ráà we shvrúngshú zùngrì nø 200 nǿng døp gvzà bø̀ngshv̀ng ráì we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng wa.